Ti Masakbayan. Ti napalabas, may sa nga estudyante ni Jovi, kan may sa akro iti restaurant. May samot abak ng negosyante ni Rex, iti syudad. Gapo iti negosyo, napan ni Rex iti kabisera. Ngam na hold up da itoy, kan nakarnap tilugan na, naglugan nga rod iti bus, nagluganan mat ni Jovi. Pababaan ko man ti konduktor, ngam naasi ni Jovi kan kuana. Kat ni Jovi tinangted, iti plete na. Idi nakadanon ni Rex iti syudad. In report na da ito'y iti pulis. Binilin namat ni Oliver nga empleyado na, tapno sa pulan na ni Jovi. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Supapaw, ti kinasayaan. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Sumagmamanumatan atawan ti kaadak dito'y sir. Manipod naghadalak iti kuleyo. Nang rugi akmatan ang nagtrabaho dito eh. Crew iti restaurant, kan estudyante. Kasta nga rod, sir. Bilibak kan ka. Ay, agurderak man nga rod. Kalpasan na. Agpicture taman iti cellphone ko. Mabalin ka di? Kapilitan, sir. Amangan ngamin no ibabawin ti agorder. Talaga nga ibabawik, no di mo kaya ti makipicture kanyak. Amangan mat no aramatam iti kalukwan ti picture ko. Ha? Anya ko maakalukwan? Saan ko ang maaramid alukwan? Tikas kan kakapintas. Sino ka di dyan kinapicture mo? Diyak mat nadamagan tinagan na. Nataar, saan ka di? Anya? Nakipicture ka ngam di mo ammo tinagan na? Gaputan na taer? Ay na, saan kumatan at dinamag nga ang paiso tinagan na? Tadi namat dinamag tinagan ko. Amangan no ada plano na nga umaymanan da dya customer. Nalabit. Ang itala ang anakitak da dya ang lalaki dito yung restaurant. Uray siyak. Italaang mat anakita. Amangat no ulitin na ti umay. Iso anakipicture kan ka. Siguro. Kan di namat siguro aramatan iti kalukwan ti picture ko. Aganad kagayam. Amangan no adda karkar na ama pasamak. Gapo iti da ija a picture. Ha? Di nakman bot-bot ngan, Blessy. Kumusta tinapanam, Oliver? Crew iti may sa restaurant, ti akin uniforme iti impabirok yo, sir. Anya restaurant? Ang guray tairwar ko tila dawan ti babae, anang serbikanyak, iti nanganak ijay. Nagpintas a babae, sir. Atoy. Kitaan nyo ti cellphone. Ha? Ti babae anang bayan iti pletek. Ha? Iso ka di, sir? Ay na, nagpintas. Plano ka sublian nga arman. Anya tinagam ti restaurant, kan lokasyon na. Ipagamatagos. Iti na ito'y nga oras. Amangan no awanan iti restaurant, sir. Apay ko mga awanan, kat aldaw pa'y mat. Nasa unang amin, nga iti malam kat mapan iti pagadalan. Agtrabaho? Bayat nga agad adal? Apay anataranta ni Sir Arimwar? Amangan numapan nasarakan ti babae anang pletikan kwa na. Nakitam ka di ti imbaon na amang biro? Wen, kita am ti picture mi adwa. Kita akman nga ron. Aha. Ni, napintas sa babae. Plano ka sublian, tapno armag. Sapay ko ma, tasan ngarman ni sir. Ngam nagdardaras Arimwar, idi imbagam, anasarakam. Amangan numapan nala ang bayadan ti pinagplete na. Kasta nga ta? Kasano, no arman na? Ha? Nagasat ti agbaligi kada kami adwa. Kasano, no kidawan na asaan ka apasalsali, iti dalan na. Maka-enroll ka nga ta itaamaudi a semestre, anak ko. Agen rolak inton makasweldo ak nanang. Mangipauna ak pa iti tuition ko.
Basit pa'y apanaganos anak ko. Di adal kanton. Sapay ko nanang. Arapaap ko ti mangibangon iti basit ang negosyo. Uray basit a restaurant, wano bakery. Sapay ko tamatunoy mo day nga arapaap mo, Juvie. Naikagumaak nga inrugi. Sapay ko taada mama ay natigagat kan anos ko. Saan abaybay anti Diyos, tikaskan ka anasing peet, anak ko. Nakitam ka din ti pagiwarnak, boss. Uy, nag-report ti sinalbag anaudi a hinuldap tayo. Pinaltugak la kumanday di a sinalbag. Masapol manen asaan tayo pa'y abumaba. Dito'y tayo kadilatan hideout. Sa bagay, adu pa'y mati abasto tayo. Mabalin tayo lata ti uminom kan agenjoy dito'y hideout, boss. Ngamawan ti agrikos-rikos asilaw. Kanawan ti babae dito'y. Imbag dito yan, ngam ti matiliw tayo, boss. Ay, jaklakit di kaya ti agarikap iti landok arehas. Uy, sa dino nga tati pakakitaan tayo iti lalaki ang nag-report. Amangan mo't no taga syudad. Tagturong mo't iti syudad ti lugan na idi pinasardang tayo. Adan tumatlal daw dayjay kada tayo. Kimatlang tis na mabales. Datayo ti agbalin aguruod iti biyag na. Kita man la ti panahon. Dandanikan agturpos iti kursom. May salangan na semestre. Wan nga rod, gayam. Naikarkarigatak matlaang. Apa man nga agsweldo tayo, agenrolak manan. Kasta kumamat ti inaramid ko. Siguro, dandani ako kumamat na nagturpos. Ibagbagak mat ngamin kan ka idi. Ngam di mo mat kayat. Imbagkan ka at analaing ka. Siyak ngamin kat at nakapakapoy ko iti pagadalan. Uray at dakapkapoy ti may sa atao. No napasnak nga agadal, awan papanan na no di malpas matlaang. Anya pa'y nga ikat nalpasan. Bakitak mat no agadalakpay. Awan binakatan no adal ti pagsasaritaan. Gayam. Manglimlimo tayo. Mapantayo jay syudad. Intayo birukan tinang-report kada tayo kadagiti pulis. Delikado pa'y, boss. Sigurado agwardyado amin aserkan iti syudad. Isu nga rod amang limlimo tayo. Tapno di na tayo mabigbig. Delikado, boss. At dalat ta makabigbig kadagiti gungunay tayo. Takrot ka matgayam. Ang mga no imbes ang makabalas tayo. Datayukit di ti maikursong iti direhas asilid. Kabutang ko ti agyan iti direhas, boss. Sa bagay, sigurado ang napulot na ita. May mayat matla ang tinaanad ng tinaturod amatiliw, boss. Masurunak ngamin iti lalaki ang nangi-report kada tayo. Kunak no nakiing ti sinalbag. Saan ang makiing? Taadala taglabas at tao kan lugan iji nakapasamakan ti karnap, boss. Ijay kit di at ipapanantayo manan iti mabiit. Babaan iti tawa, Sarmi. Makitam ka di tinagsardeng a kotse iti parking lot ti restaurant? Wen, dahita ti kasapaan na customer ita abigan. Sikapay lang ti mga sikasukon ko, ana. Tadabit aramidak di ta kusina. No problem, gayam. Siyak ti makaamu iti parokyano. Okay. Sika? Pudno tinaydanon kanyak. At ito'y ti pakasarakakin ka, miss. Anya? Nakadanon kunam samet. Pinasapol na ka di? At ito'y tiladawan niya anwa. Kita. Himpay forward ko iti cellphone ko. No kasta. Sino katam adagos ti kunam nga inala ti holdapper a cellphone mo? Kasapula ko na iti cellphone. Manong, disente ka akitaan ita.
Saan akas idi ijay bus? Naka-shorts kan, nakasando. Ngam, nakasapatos ka, iti na silang alalad. In-report kong dagiti ang managdakdakas anang hold up kanyak. Bumaba tayo. Tain tayo manan agsaed iti kalsada. Iti kadisigod a kurba, boss. Aramatam mat ati utak mo. Adda nang i-report nga ijay tinaka-hold upan na. Ijay ti papanam. Ayun gayam. Mala, iti sabali nga rod ti papanan tayo, boss. Rumbang laeng. Ngam no makitak ti lalaki anang i-report kada tayo. Saan kun nga ikan iti gundaway na paing nga umanges? Uray siyak mata. Maidap ti angis na. Nagkita kami. Saan nga agsigsiguro, dayjay atao? Saan ko adinamag tinagan mo, idi? Tagner nervyosak nga po itinaramid na iti managdakdakas kanyak. Siyak ni Rex Malvar. Anya tinagan mo, miss? Jovi Verde. Bagay mo launay tinagan mo. Jovi Verde. Adda ka di mo't nagan asaan a bagay? Amin anagan, bagay ti akin nagan. Adda ngamin agnagan iti Leon. Ngam nagsingpat. Adda mat agnagan iti Anghel. Ngam langgong mat. Sa bagay, adda amok nga agnagan iti Anghel. Ngam problema dagiti naganak na. Tamadi ti aramid na. Umanamong kakadi iti imbagak. Nga danagan asaan na may bagay kenkwana. Ita lang amin anang nagkutimbagam. Nga adda bagay kan saan a bagay anagan. Angam, addamat kalintagam. O ala, agurderak nga rod. Taamangan no umay tibus mo. Kanayon matan nga umay dayjay a Rex dito'y restaurant. Magustuhan na siguro ti potahe tayo dito Putahe nga ta? Wano, ti agsirsirbi ti magustuhan na. Si Kamat, friend. Sa anak ama ikari iti dayjay. Amom ka di, ajay imay anak ipicture kanya kat empleyado na. Ha? Kasano nga mom? Imbaon na kanu amang sapul kanyak. Ti uniformek asuot ta tinagserbi, tapno na tuntunak. Agbayad ka di? Iso a pinasapul na ka? Diyak amuan, no anya ti panggap na. Tinamag na pa'y tinagan ko. Apay adi na pa'y dinamag idi, ijay boss. Kwa ngamin, dim sa agak adagos, tanadano nan ti ayan mi wano destinasyon ko. Kat nagpatuloy mat ijay syudad. Naka-enroll ka din, anak? Wananang, adalabasit impaunak, tapno maka-enrollak. Pasensya ka, no basit laang ti maitultulong ko kan ka. Anya kayo lakit din, ay nanang, maawatan kayo. Dakkel kit di ati maitultulong yo kanyak. Da kayo ti mga asikaso kadagiti lupot ko. Ganda kayo ti para luto dito balay. Tagad-adal kakat nga rod. Masapaak mo ta sumangsangpot manipo di pagdadaitak. Taman manumot ti agpadait. Iso asaan nyo nga ibaga, abasit ti maitultulong yo. Kwa, madanagan naklaang, nanang. Tadakkel ti babayadak. Bayam anak ko, padasag ti umutang iti boss ko, no kayat nga ti agpautang. Alaman nga rod nang, ikagumakabayadan, apaman nga adda trabaho ka sa bali, no makaturpusak. Dakkel ko mamot ka ti masweldom, no agmalmalom ka nga agtrabaho. Angam saan mo't, taagadal ka mo't iti malem. Sa dinapagadalan tinaginrolang. Iti universidad akaasitgan diti restaurant. Apa na damag mo day ta? Anda ngamin gayem ko nag-transfer iti universidad dito eh.
Estudyante ka di? May sa profesor. Kayat ko ti mapan iti dayta nga universidad, kalpasan ti panangan ko. Kwa. Sumra kak inton malam. Ada klasik ngamin aging ga iti sardam. Awan nga rod inanam no kasta. Owen, sir. Narawam akon iti rigat. Angam, talaga amarigatan hak. Taado dagiti rumbang nga isambot ko. Kastilangan ti aramidin ta. Tapno saan ka unay amarigatan? Anya ti kunayo, sir. Mapan kayo iti universidad, iti kabisera? Gusto tinangag mo. Nangirwar kayong sama iti kwartayo, sir. Adda pangaramata kiti nasawa kwarta. Ay, kasta ka di, sir. Ita ka di ti ipapanyo iti nasao nga universidad, sir. Wen, et da kayo pala ti makaamuli ti opisina, ha? Mabayag kayo ka di ijay, sir. Depende. Ngam adda akton sakbay amang rikap tayo. Aganad kayo, sir. Ang mga numasalaw yung manin ti managdakdakos. Ha? Kasano ngagpaiso no dadamanan? Mangayab kayo laangan iti kadwayo amapan, sir. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Supapak, ti kinasayaan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.